Амма улууһугар быстах хомуурга ыҥырыллан барбыт дьоҥҥо уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр араас өрүттээх көмө тиһигин быспакка оҥоһуллар. Сиһилии Амматтан Тамара Сметанина кэпсиир. Улуус дьахталларын уопсастыбаннай түмсүүлэрэ быстах хомуур саҕаланыаҕыттан көмө аахсыйаларга кыттыһан, анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарыгар ичигэс таҥастары тигэн саҕалаабыттара. Онтон бу күннэргэ Саха сирин ийэлэриттэн тапталы кытта диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи аахсыйаны өйөөннөр сылаас балаклава бэргэһэлэри тигэн саҕалаатылар. Ньурбалар саҕалаабыт республиканскай акцияларын «От мам Якутии с любовью» диэн акцияҕа кыттыһаммыт, бу Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын мастерскойугар бэйэбит сылаас бакалавалары тигэн, былаан быһыытынан суруктаан, бэлиэтээн бу үлэбитин саҕалаан эрэбит. Кинилэр сэргэ баҕа өттүнэн көмөлөһүөн баҕалаах ийэлэр да аҕыйаҕа суохтар. Женщинам сказала, что надо шить теплые вещи, не только балаклавы, и штаны, и куртки, чтобы в окопах было нашим солдатам тепло. Кому они достанутся, якутянам, россиянам, разницы нет. Онтон Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтэ идэһэ бырааһынньыгын чэрчитинэн сыллата ыытар кыстык сүүйүүлээх оонньуутун сүрүн бирииһин убаһаны сүүйбүт Өлөөн улууһуттан Елена Федорова бирииһин Амма нэһилиэгин быстах хомуурга барбыт дьон дьиэ кэргэттэригэр анаата. Маннык ыалларбытын быстах хомуурга барбыт уолаттардаах дьоммутун өйөөтөхпүтүнэ, анаатахпытына эрэ биһиги кинилэр санааларын өрө көтөҕүөхпүтүн сөп диэхпин баҕарабын. Убаһаны культура үлэһиттэрэ уонна нэһилиэк дьаһалтатын эр дьоно бэйэлэрэ астаан, иһин сууйан, хаанын кутан, ыалларга өлүүлээн тиксэрэн биэрдилэр. Биһи туора турбаккабыт Амма нэһилиэгин дьаһалтатын коллектива уонна Федот Потапов норуот айымньытын дьиэтин коллектива бараммыт ол убаһаны өлөрөн, астаан, барытын тэҥ гына үллэрэммит, иһин сууйан, хаанын кутан Уопсайа Амма нэһилиэгин дьаһал бу Амма нэһилиэгиттэн 22 ыалга түҥэттибит. Федоровтар дьиэ кэргэттэрэ улахан махталбытын тириэрдэбит. Маннык ыарахан кэмнэргэ бу дойду үрдүнэн барытыгар бөрүкээтэ маннык ыарахан кэм. Ол оннуттан бары биир сомоҕолоһон бары биир өйдөөх санаалаах буолуоххайын диэн санааланан итинник биэрбиттэрэ улахан махтал. Бу курдук төрөөбүт дойдуларын көмүскүү сылдьар уолаттарбытыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр республика олохтоохторо бары ким-туох кыалларынан көмөлөһөллөр. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.